Kamakhulukhulu abantu abomba kwindawo yogobityholi Gugulethu eSprings kwiMpumalanga ngethemba lokutshintsha impilo zabo nanjengoko kukho amarhe okuba kukho igolide kule ndawo. We stand united in rejecting a contribution increase that is economically unjustifiable, socially regressive, and inconsistent with the founding mandate of GEMS. Imanyano zabasebenzi bakarhulumente zigrogrisa ngokumisa nkqi yonke into kweli kulandela isicwangciso sokunyuswa kwe-medical aid yabasebenzi bakarhulumente ngomyinge we-9.8%. Simbutse emakhaya sifikele kwakhona siziphaka zishushu neza namhlanje ukandandamba indodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Kamakhulu abahlali abangungelene kwindawo yogobityholo eGugulethu eSprings kwisixeko saseKuruleni kulandela ukuva ukuba kukho igolide kule ndawo. Ingxelo zibangele ukuba abahlali baphume ngobuninzi ukuya kugrumba ngethemba lokufumana esi simbiwa, kanti abasemagunyeni banqinile ukuba isenzo saba bahlali asikho mthethweni. Nguqhusa kumathafa aseGugulethu eSprings kwisixeko saseKuruleni abahlali bakhangela igolide abakholelwa ukuba idlala abantwana kule ndawo. Bathi baqhutywa indlala yaye lelona qhinga libhetele eli lokomba kule ndawo kunokuba baphange abantu. Siqhutywa indlala, asinakutya yaye asifuni ukumoshela abantu. Ndingasuka apha ndiyophanga abantu ndogqiba ndibanjwe. Kubhetele siqhubeke sigrumbe kule ndawo ukuze abantwana bethu bafumane ukutya. Sisebenza nabo apha abantwana besikolo ngoba akukho mntu ufuna ukubona abantwana bakhe belambile. Siyavota xa kuvotwayo. Sivotela ntoni? Kwangaxeshanye abanye abahlali balamatyotyombe bathi esi senzo sidala isankxe kukhuseleko lwabo nakwimfuyo yabo, batsho becela uncedo. Thina sicela usizo lokuthi njengoku kuzonetha yindawo besifaka kuyo inkomo makunetha. Manje njengoba iseyimoshakele kanje kuzoba khona imvula yePasika. Sicela usizo ukuthi kusivalele lento sibiyelwe sibuyele inkomo zizohlala endaweni yazo. Isixeko saseKuruleni sithi ayikho mthethweni into eyenziwa kule ndawo yaye benza konke abanako ukuqinisekisa ukhuseleko lwabahlali. This operation is illegal. As you know, that the state is a custodian of the resources under the ground and you require mining rights to actually do some mining. But EMPD is here to ensure public safety. As you can see, the public is out. And you all know that we have a history of zama-zamas, and where there's zama-zamas, there's usually criminality and violence. So our guys are here to just ensure that the public and the community is in safe hands. Usomlomo wesixeko kwathe sele bewudlulisele kwinqanaba eliphezulu likarhulumente lo mba. We have escalated the matter to national government, in particular the Department of Minerals and Petroleum Resources, and we're going to also activate SAPS. Such incidents need a planned joint operation. You can't just come in. As you can see, the community is getting involved, and what we're most afraid of is that we've seen some of the young community members actually mining, which is actually quite hazardous and dangerous. Kambe ukhwebele nganeno iarhente ezinyanzelisa umthetho kokuba zingenelele ukunqanda unongekehli kwinto athe banoloyiko lwabombi mgodi abangekho mthethweni abanokubona ikroba lokwenza imikhwa yabo kwakule ndawo. Kusenjalo abakwantsasana eMpumalanga bayanqwala kuba idolophu yaseBabathini ijamelene nomngeni wokubulalana kwabombi mgodi abangekho mthethweni okuzana njengoko kuthe kwafunyanwa umzimba unamanxeba embumbulu kumgodi angesizolo. Preliminary investigation suggested that it was a group of Basotho National and the community who are doing illegal mining. They had a quarrel over their territory, then they started fighting, and one was fatally shot, the other two were seriously injured. Kanti omnye wababombi mgodi uthi le sele kuyindlela yokuziphilisa kubo. Ngasho nje ngithi lo msebenzi ngiqale ngisasemncane kakhulu, ngicabanga boma 99 ngiqala ukwenza lo msebenzi kuze kufike manje manje kuna 3 weeks la amadoda efikile asakhona lutho, ngisho nje abantwana endlini abanalutho, sithembele khona ngale yikho la esiphila khona.
Kodwa nangona kunjalo uthi boyikisela ubomi babo nanjengoko zamazama ababuya kumazwe angabamelwane benezixhobo ezinobungozi kakhulu. La masuthu la maningi kakhulu yena baphethe izibhamu ezinobungozi kakhulu ezinye angazenye izibone ngokuzibona kuma-TV. La magama ngeke ngisho ukuthi ngamagama azibhamu umhlobo muni kodwa nje lokubona nje ngabantu nje babhizi nje ngezibhamu kudlalwa la ngazo nje sesithukile nje nathi ngaleni asibafunda abantu siyakhala ngabo besinesicelo sokuthi makungabuya noma amasosha abuya azozama ukuthi asilamulele ngoba besiphila kuselokho nje mina ngazalwa bengangaze ngasebenza umlungu ngiziphilela lapha abantu abami bakhulile ngilabantwana abayi3 manje sebekhulile ngibondla ngalezi ntaba lezi. Babalisa ngenhlungu yabo abahlali baseMthathe eMpuma Koloni emva kokudilikelwa ngamakhaya kulandela isichotho esiye sagqugqisa kule ngingqi nakwiziphaluka zayo. Kungoku nje abahlali bahleli kwiholo yoluntu kwaye bakhala ngokungabi nakutya nazingubo. Bathi nale holo ixinene kwaye oku akukho sempilweni njengoko behleli neenkondekazi nezingabantu abaphila ngeepilisi kodwa azikwazi ukuthatha amachiza ngenxa yokungabikho kokutya. Abahlali baseMthatha kwaSitwayi bathi abakafumani uncedo kumasipala eKing Sabata Dalindyebo susela oko bentlithwe sisichotho ngolwesihlanu. Asinangubo zokulala, yonke into imanzi, akho kwanto sinezimpahla sizinxibileyo qha. Ukutya asinako ngoba kwadibana namanzi nodaka kwayinto. Asinanto nje. Kukho abatya iipilisi, amaxhego namaxhegwazana esihleli nawo, abantu abagulayo azikwazi uba zingatyeki iipilisi kuba akukho luncedo. Asikamboni ke nokhansela wethu oko kwenzeke le nto. Simane silala sivuka sibopha, asikwazi ubasa, asinambane. Iintambo zombane zonke apha ezindleleni ziphantsi. Nangona kunjalo usodolophu wesixeko uthi baphezu kwawo lomba ngelizama ukunceda amaxhoba. Iitim zethu on the ground ziyasebenza njengoba sithetha nje kodwa sinida nje izinsuku ezi2 nezi3 uba sikwazi ukubuyisela kwezinye indawo kodwa indawo ezininzi sikwazile ukuzibuyisela. Ndingathetha nje kakhulu ngazo ndingangenanga apha emanzini ngoba ke noko wona akachaphazelekanga kakhulu. Zikhona zona indawo ezichaphazelekileyo apha emanzini kodwa akachaphazelekanga kakhulu. Eyona nto ibetheke kakhulu ngumbane. Yimize ngaphaya kwama-45 entlithwe sisichotho kwaye oku kuquka nesikolo sasekuhlaleni. Usapho luka-Isaac Sattler eneminyaka engama-22 ubudala luvakalise intlungu yalo kulandela ukubulawa kwenyana walo ngethuba esebenza njengomqhubi weBolt ePitoli West. Ukuza kuthi gango kwamapolisa asabamba umrhanelwa omnye kanti kulindeleke ukuba kubanjwe abanye njengoko uphando lusaqhubeka. uSattler ebengumfundi wobunjineli bemoto nobeza kuthwala isidanga kwinyanga ezayo. Usapho lwakhe lucela amalizo okubuyisela unyana walo kwilizwe laseNigeria nalapha aza kungcwatyelwa khona. Usapho luka-Isaac Sattler luvakalise intlungu yalo kulandela ukubulawa komntwana wabo obenekamva eliqaqambileyo nobesenza izifundo zobunjineli bemoto nobeza kuthwala isidanga kwinyanga ezayo. On Wednesday night, his dad called him around 6:50 and asked him where he was. He said, no, he's just trying to get, a few rides, using his car, and then he would go home. He said, okay, fine. And around 7:30, his friends called him. He said, look, I got one ride that I'm going to drop them off, and then I'll be home. That's like friends he's staying with. But the whole thing around 8, 9, 10, didn't hear from him. 11, they called the police and they followed the tracker or the car and then found him in a village just outside Attridgeville. Nangona ulusapho lujamelene nokulahlekelwa ngumntwana wabo ngendlela emasikizi kangaka lukwazi gxeka ezinyeliso zobuzwe. The dad said, look, we must make sure that this issue does not get to a place where it becomes a Nigeria versus South Africa thing and all of that. No, there is a crime problem in the country. We all know that. And my uncle could be a victim. Your niece, your sister, your brother, it could happen to anybody. Usapho lucela amalizo okubuyisela umzimba ka-Isaac kokwabo eNigeria nalapha uzathi angcwatyelwe khona. His family is based in Abuja, the capital of Nigeria. So hopefully
that's where he's going to be buried. His dad is from Plateau State, which is where I come from, and his mom is from another state called Benue. But just to be able to bring closure, his uncles, his aunties, his grandparents should be able to see him again. Abasemagunyeni baqinisekisile ukuba owasetyhini useluvalelweni emva kokuzinikezela emapoliseni ase-Atteridgeville kwaye kulindeleke ukuba avele enkundleni ngomso nalapho uza kujongana nezityholo zokuphanga imoto kunye nokubulala. Imanyano zabasebenzi kwibhunga leengxoxo zabasebenzi bakarhulumente zisikhabile isiphakamiso sokunyuswa kwentlawulo ye-medical aid abasebenzi bakarhulumente ngomyinge we-9.8%. Lochatha ukunyuswa kwemali ye-medical aid bekumele uqale kwinyanga ephelileyo ze uphononongwe kwakhona ngomhla wokuqala ku-April. Kodwa imanyano zabasebenzi zithi abasebenzi bakarhulumente abanokwazi ukumelana nalo chatha nanjengoko sele bengenanzulu kakade ezipokothweni. We stand united in rejecting a contribution increase that is economically unjustifiable, socially regressive, and inconsistent with the founding mandate of GEMS. This decision comes at a time when public servants continue to face sustained financial pressures due to rising living costs, increased household debt, and stagnant real wage growth. Ukanti umfelandawonye wabasebenzi iSAFTU uthi kuza kumanqe zonke iintshukumo kweli ukuba iGEMS ayisirhoxisi isigqibo sayo. The upcoming campaign is a warning shot to GEMS because they've turned that institution as a milking cow. And if they don't respond positively so, we are going to embark in a process of Section 77, where we will have to shut down this country until GEMS do the right thing. Mongameli Cyril Ramaphosa uphinde wayibethelela inkxaso engagungqiyo yeli loMzantsi Afrika ngakwi-Afrika enoxolo emanyeneyo nephumeleleyo ethetha kwingqungquthela yemanyano yamazwe ase-Afrika e-AU nebanjelwe kwelaseTopiya. Mongameli Cyril Ramaphosa ukwavakalise ukuba uMzantsi Afrika uxhalabile imeko embi equbayo yemfazwe nokungabikho zinzo kwilizwekazi Afrika. Umongameli ukuvakalise oku ngethuba ephendula kwingxelo ekhutshwe libhunga lezokhuseleko noxolo eTopiya phezolo. Abahlali belokishi yaseSamora Machel eKapa kwiphondo laseNtshona Koloni banyanzelisa ungenelelo olungxamisekileyo lwamapolisa nanjengoko zikhula izimemelo zokuba kwakhiwe isikhululo samapolisa esikhulu nesisisigxina kulo mmandla. Oku kuza nanjengoko likhula inani labantu abahlala kule lokishi kunelo lamapolisa asebenza kulo mmandla. Okay, that's what happened. Your neighbor vans at the police station. There's always one van at the police station, and one van cannot just cater for the whole of Samora. So whenever there is a need of murder, there's a need of rape, there's a need of any problems that is occurring in the community, even if you come to the police station, you will not be helped because there's never a van to be allocated to go in any area. Iinkokheli zasekuhlaleni zithi kudala zifaka nemilomo nabasemagunyeni kodwa izikhalo zabo azinikwa ngqalelo kwaye nezinga lolwaphulo-mthetho luqatsele kulo mmandla. Kwakuze uNational apha eSamora Machel wayenemithi imbizo esophumelele. After lo mbizo wasithembisa kakhulu singabahlali baseSamora ukuthi icrime yalapha izawuphela uDeputy Ministers. After that kwakhona emarch ze-youth ezazisenzeka apha ekuhlaleni and also nabahlali after la march ye-youth bazama ukwenza imarch bashiya imemorandum police station, but ke ndikuxela after yonke loo nto akho mpendulo zicacileyo zathi zafumaneka okanye zeze bahlalini, icrime isaqhuba. Yiyo loo nto abahlali baye badicide ngobahlala phantsi uba no man masenzeni ipetition sibize uProvincial Police Commissioner kunye nomeya bazosi-adressa singabahlali uba kuze kube right eSamora in terms of crime kufuneka kwenzeke njani.
Ukanti ibhunga lasekuhlaleni elilwa ulwaphulomthetho lithi imeko yokunqongophala kwezithuthi zamapolisa kweli ziko lethutyana laseSamora inefuthe elibi kakhulu kubahlali nakwezinye iinkqubo zokuhanjiswa kwenkonzo. In the ambulances, the city vehicles, the staff of officials, they cannot come alone to Samora Machel without any escort. They must wait for the escort by the police or by the law enforcement. And we will understand the operation of the law enforcement. They have their own duties that they are doing out of this area. So now if the ambulance want to come and service Samora Machel, they must first come to the police station and wait for the van to come to escort them to that particular house, which means that it's delaying the services that they're supposed to render to that particular person who called the ambulances. So it's having a lot of, impact to the residents of Samora Machel, and they are not safe. And the people, they are not getting the services that they're supposed to get. Sike Matikela nomamzango ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga lam lemozulu bethula mna ngegama ke ndikuthabile ndiyinzwakazi yasebathenjini ngokubanzi ke masijonge nansi kaloku ke imozulu leyo ke mbukele ekhaya siye siphawule kokujonga kakhulu phaya ekuseni emini nangorhatya ngomsuzi kanti kakhulu ke zokutshisa nemvula mpela ke futhi kulaphondo lonke ingingqi ezininzi ezithanda ukuzinza kumbindi apha kumzantsi Afrika ngokubanzi mpela futhi phaa kodiyana kumazantsi nasenqamini njengapha kwasekuseni futhi ngaloo mafu njengephi ekhathwa nje yinkwankce ngephi noxa sele besonga usuku ngomsuselo lokho kufudumele phaya ngenxa ka-30 degrees kokubanzi ke bethuna masijongeni kaloku amaqondo akho kokutshisa phantsi naphezulu sifuna ke phondo lokudala eliphalo ephondweni lasempuma koloni impela ke kwindawo ezithatha ukuphakama futhi kwelaphondo njengapha ko-Alvan busekomani esada Jamestown phaya khona ingqele njengephi ngenxa yokuncipha kwamaqondo okutshisa phantsi ekuseni phaa bevuswa kuye ke la-7 degrees kokubanzi masijongeni phaya ephondweni futhi lase-Free State nelizinze ke kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela kwindawo eziphakamileyo futhi bupha ko-Sasolburg nazo zonke futhi ezaziphaluka qaba ngamafu phaya ekuseni futhi bevuka kamnandi ngaye kaloku ke la 11 degrees 2 ncamba nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laphaya eLjona Koloni ngamandla mzontudu ke futhi ke kumpuma elaphondo phaa kwindawo ezininzi ko-Beaufort West mpela ekuseni phaya nakwindawo zonke ezigudla unxweme njengaphaa ko-Vredendal ekuseni amaqondo okutshisa phantsi ku-21 degrees kanti ke baphila kanje phaya ephondweni lase-Northern Cape ngamandla ke futhi ke kwimpuma namazantsi olaphondo njengaphaya kodiyana kwasekuseni futhi ngamafu njengephi ngenxa ka-15 degrees kanti phaa ko-Briska ekuseni futhi ku-14 degrees zebenjenje ephondweni laphaya eNorthwest mpela ke futhi kwintshona namantla laphondo kuyafefa ekuseni uphaya eTosca futhi ngenxa yakhe la 18 degrees naphaa ko-Vryburg intshona ke nombindi welaphondo futhi ekuseni bevuka kamnandi nje noxa kufefa ko-16 degrees kanti buserhawutini ke apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela ke kundlunkulu welaphondo qaba ngamafu mpela phaya kwasekuseni eTshwane ko-12 degrees naphaa kumbindi ko-Springs ekuseni ngu-10 degrees inyuke nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni futhi ke laphaya eLimpopo ngamandla ke futhi ke kwimpuma namazantsi walo futhi ngaloo mafu njengephi nenkwankca ekuseni ngenxa yakhe kaloku ke la 18 degrees naphaa kumbindi futhi busepulukwana ngasekuseni sikhona ke izigane kwezingephi zengqele naphaya ephondweni ke mbukeli wam laphaya empumalanga ngamandla ke kwintshona futhi bupha emalahleni futhi umzekelo kwasekuseni naphaa ko-Emelo futhi yiloo ngqele nje engephi ngenxa yakhe la 10 degrees mbukeli wam uvuma ndivale ndisoke imozulu ngephondo lokugqibela phaya ke kwaZulu Natal mpela ke kumazantsi nentshona laphondo phaa Kokstad kwasekuseni futhi ngabanda ngengqele phaya ka-7 degrees kanti eThekwini futhi ekuseni ku-18 degrees mna ndikuthanda kangaka xajale miyoli kamnandi mawethu.